Dai mapyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai Merry Christmas rai u ga law. Dai ni kalang mi bai Christmas bai du wa sai majaw, anhte ni Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa ai lam, Madu Yesu Hkristu anhte a matu hkye hkrang la lam ni hpe myit yu nna, Karai Kasang a matu anhte asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga nhpaw hte shakram dat ai re. Dai ni na Karai Kasang hkrung ai mungga ga baw hpe gaw, mauhpa hkye la Madu ngu nna mungga ga baw jaw dan da ai. Dai kata hta anhte ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe jawm hkam la sa wa ga. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Isaya laika daw kaba 9 daw kaji 6 rai nga ai. Shi a ahkang aya hte shi tawn da ai ngwipyaw ai lam gaw, law htam wa nna htum ngu ai n nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa e dung let, dai mungdan hpe shi shagrin tawn da nna, tara hte dinghpring ai hku hkan ai majaw, dai gaw htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa nsu nnawn myit dai lam shabyin nu ai. Dai ni, Karai Kasang a ahkang aya hte, shi tawn da ai ngwipyaw ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni ntsa htum ngu n nga na sai, galoi mung dinggrin nga nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa kaw na hkawhkam amyu ni yawng hkra mung Karai Kasang gaw Dawi a kashu kasha ni hpe matut na tawn da ya ai zawn, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni a ntsa mung Karai Kasang ngwipyaw lam tawn da ya nga re. Dai ni Chyum laika hta yu ai shaloi, hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni gaw ngwipyaw nga na ra ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang sharawng awng ai masha ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni Christmas shata du wa shaloi, Karai Kasang a chyeju ni hpe kalang mi bai hti yu sumru yu nna, Karai Kasang a matu anhte ni asak hkrung na matu grai ahkyak nga ai. Anhte shinggyim masha ni chyawm ai gaw, shinggyim tsawra myit hte anhte tsawra hkat ga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe shinggyim tsawra myit hte n tsawra ai sha, sumsing tsawra myit hte tsawra ai majaw, dai ni anhte ni a lu ai ni, kabu gara nga lu ai ni, hkawm sa nga lu ai ni rai nga ga ai re. Anhte ja Chyum laika law law gaw hti wa yu ai shaloi, Karai Kasang a masing masa mahkra gaw shinggyim masha ni a matu rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang kasha tai lu ai, Karai Kasang a chyeju re i. Ga shaka dingsa prat hta, Adam yan Ewa gaw yubak tawt lai kau ai majaw, shinggyim masha ni yawng gaw ngarai hte ging dan mat sai masha ni, ngarai sa ra mat sai masha ni, Karai Kasang hte daw hka mat sai masha ni rai nga re. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni yubak ngarai hte sa maw na n ra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe e mungkan ga de bai jaw dat ya lam gaw, anhte a matu mauhpa shaman chyeju rai nga re. Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 23 kaw hti yu ai shaloi, shi gaw, yu u, dai hkawn sek gaw na wum na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. Dai a lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga re ai. Ga shaka dingsa prat hta Karai Kasang gaw anhte hpe kabai kau sai. Anhte hte shi n ging dan mat sai. Shi hte daw hka mat sai. Rai timung, tinang tsawra ai kasha re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na lam, shi bai lajang ai lam rai nga ai. Ya tinang a kasha ni gaw n tsawm ai rai timung, kanu kawa ni yang gaw, ga, nye kasha n de de tsawm ai wa, nye kasha myit su la law, tsawm la law, nu sha wa sha nga na ya hpum a pup ai rai nga. Dai zawn sha Karai Kasang mung, anhte shi a ga madat mat ai rai timung, ngarai de hkrat mat wa sai rai timung, shi tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe shi bai dat dat ya lam re. Emanuela ngu ai gaw, anhte hte rau nga ai Karai Kasang ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe New Covenant, Karai Kasang gaw anhte hpe ga shaka ningnan bai jaw ai lam re. Ga shaka dingsa hta shi hte anhte daw hka mat wa timung, ga shaka ningnan du wa shaloi, ngai nanhte hte prat dingsa tut nawng e rau anga nga na nye ai, nga na shi bai jaw ai re. Dai ni anhte Christmas ngu ai shaloi, Christmas nnan byin wa shaloi gaw, ya na zawn e nawku jawng hkyik hkam ai gaw anhte n galaw ai i, o, BC 4 daram hta yu dat yu law, mauhpa lu, mauhpa lu, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam wa, mauhpa re lu. Karai Kasang a hkye hkrang la ai kabu gara shiga nampat langai na ai ni gaw, Lewi ni n rai nga, hkinjawng ni n rai nga, i, hpaji rawng ai ni n rai nga, i, shanhte na lu ai ni gaw, matsan mayan e sagu rem ni shawng, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa sai lam shawng sa tsun dan ai. Dai ni, kaning re ni matu Hkristu shangai sa wa ta nga shaloi, yubak kap ai ni, ngai mara lu nngai, nye hkum hpe ngai n lu hkye hkrang la nngai, myit mada shara nga na, myit htum na, mau taw nga ai ni a matu rai nga law. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte ni mung, COVID-19 ana ni byin wa, tinang a shawng lam, hpa baw byin na re n chye, hkrit ra, tsang ra ai ahkying aten hta grai myit htum taw na re. Rai timung, lamu kasa gaw, sa wa na sagu rem hpe hkum hkrit mu, ngai nanhte matu na achyin kabu mai ai shiga ngai nanhte kaw la sa wa nngai. Na achyin mai, na achyin kabu mai ai, ngai nanhte kaw la sa wa nngai, nga na Yesu Hkristu shangai wa lam tsun dan ai. Dai Yesu gaw nanhte hte rau htani htana agrin agrau nga nna, nanhte hte rau nga nga nna, Karai Kasang re, anhte hpe hkye hkrang la Karai Kasang re, nga na sa tsun ai shaloi, sagu rem ni grai kabu pyaw mat ma ai. Dai ni tsawra nu wa ni, Christmas shata du wa shaloi, ngai grai ram ai, ngai grai byin ai, ngai alu grai lu bang ai, ngu na gumrawng gumtawng ai ni a matu gaw, Christmas namchyim gaw nang hte hpa n seng na re. Ngai gaw yubak lu nngai, nye a shawng lam pyi ngai hpa n chye mat ni nngai. Ngai gaw hkye la na masha ra nga wa, hkye la na madu ra nga wa, ngai gaw masha ni karum na matu ra nga wa, yubak kaw na lawt lu na matu ngai hpe hkye la na madu ra nga ai ngu ai myit ai wa chyu sha, Christmas hte ging dan ai wa rai nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, ndai Christmas gaw i, anhte hpe Karai Kasang mauhpa hkye hkrang la ai lam galaw lai wa sai shata hpe myit dum na dai ni anhte ni Christmas galaw nga re. Dai ni yan anhte nchyawm ai gaw, nawku jawng kaw manu mana wa sat, wu sat, i pyaw lung pyaw lang nna Christmas poi galaw, hkawt pya ngi a dawp sat sha nna grai pyaw na lai wa. Rai timung, na yin Christmas galaw ai, nawku jawng kaw n lu galaw, dumsu lang hta ma Yesu hpe sa nawku ma ai. Dai ni na Christmas du wa sai, anhte ni Karai Kasang hpe hkra hku sa nawku daw jau nna, anhte a matu mauhpa hkye la madu, yubak lu hpe hkye hkrang la na matu sa wa ai Karai Kasang, dai ni shi bai lung mat wa ai, shaning 2000 ning jen sai, ngu hpe myit dum nna, matut nna, dai kabu gara shiga ntsa hta tsap nna, sat sana, matut nna galaw na matu rai nga ai law. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, ndai mungkan ga ntsa hta shi n shangai sa wa sai. Yesu gaw anhte kraw hta shangai mayu ai, na a kraw hta shara la mayu ai. Nang chyinghka hpaw yang, Madu Yesu gaw nang kaw shang nna, nang hte rau lu rau sha na ra ai, nang hte pyaw pyaw nga na ra ai. Nambat langai, mauhpa hkye la madu hpe anhte shara jaw ga. Yesu Hkristu gaw mauhpa wa re, chye wa dingchyang wa re, yawng mayawng hpe mu ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang hpe shara jaw nna, tinang myit masin mahkra gaw shi kaw ap nga yang, anhte kun hku dum nta masha ni mung hkye hkrang la lam hkrum na, nang mung hkye hkrang la lam hkrum na re. Madu Yesu Hkristu a kabu mai ai shiga, dai ni anhte lu la sai zawn, manang wa bai lu la hkra, anhte ni shakut shaja sa wa ga. Nang hkye hkrang la lam hkrum, nang sha n mai lu ai, na htingbu wa mu lu ra ai, na manang wa mu lu ra ai. Dai majaw, lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang a matu anhte asak hkrung nga ga. Yawng hkra hpe, anhte ni Happy Merry Christmas rai u ga. Merry Christmas yaw kabu gara nga ga. Yesu nang hpe tsawra, nang hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kamsham htani htana asak lu ai, ngu na tsun dan ai gaw, nang nan Christmas galaw sai re, nang nan Christmas hkum rai sai re, nang nan lamu kasa rai sai re. Anhte matu Karai Kasang gaw mauhpa hkye la madu wa re ai zawn, anhte mu mauhpa hkye la madu a shingyip shingna ni, hkumhkrang ni rai nga ga ai zawn, manang wa hpe bai kabu gara shiga hkaw tsun nga ga. Ndai Christmas ten du wa yang yawng hkra mu, Madu Yesu Hkristu na kabu gara chyeju hkam la lu ga, ngu na mungga kajun mi hte n-gun jaw ai re. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.